Haluu, Makeup by Katimut tikilluaritsi. Ullumikkunnaa aasiit Karina pulaartorivara, Kagicorn pulaartorivara. Kingullermik nuannisarpallaaqigatta imanna aalajangerpugut ullumikkut immiussaqatigeeqqinniarluta. Maannakkut immaqa apeqqutisi akisaqattaarnerussavagut, kingullermik aperisut ikilaaramik, taava maannakkut immaqa neriuppunga apersuinerussasusi. Ja. Taava saniatigut aamma uanga apeqqusissatsinnga toqqagassanik soorlu tiimalkippi. Taava akisassavagut tamatta. Ila. Suu. Takusinnaavarsi qallugut pereerpagut, kingullermik qallugut pivallaaratigut, tassami soorlu piffissami atuiffiginarnermi qallut taakkuunerugami nuanniitsortai makeupinik. Nagu. Naa. Uanga nuannaravakka. Uannut unamminalaartarami. Maanngaanniit anilaartussaagatta. Taava challenge ukua apeqqutigineqartut soorlu makeupitsinnik paarlaalluta allallu sunalumaana apeqqutigigaluaraat. No Mirror Makeup Challenge. Ja. Aamma eqqaaneqaraluarpoq. Anisussaariaratta taanna uatseerallalaarparput, tullissaanimut taanna piumaarparput, tullissaqarpoq suli. Aamma piffissaqarluarpoq qaangut ikaneralaanngorumippugut. Ja, suu. Immitsinnut. Taava aatsaat aggustip aallartippoq. Ila. 5 minutter ilaa immaqa pisi. Naa. Ja, 5 minutter cirka. Ja. Busserluni 2 minutter. Ja. Suu. Ajunngilaq, aallartiinnariarutta. Qanortuuna uanga maannakkut makeup. Qalipaatit suutooruku atorlakka. Uanga Daisy Perkins inspirationeralunga pinnersalerpunga. Aa, kinatuunauna. Suna qalipaat kusangaarnermik ilaa? Kingullermik atoriarakku tungujortoq. Uumatu. Ila. What? Annie Tutti, what? Annie Tutti! Uteqqilerpoq! Aa! Una aamma kingullermik eqqaasara qimeriaasaanna. No. Oh my God. Favorit ila. Ja. Maanna misilittaa. Congratulations. And I love your lashes. Apeqqut siulleq. Ila, aa. Uaninngaanniit apeqqut ataasiinnaavoq. Taava taanna siulliutiinnarlugu. Inga Lyberth aperivoq: Qanoq kammagiilerpisi? Allapputit. Allappunga. Ja. Danmarkimiittut suli. Ja. Taava allaqatigiinnikkut taavali Matasimi sulilereertutit. Naapillattaalluta. Taava kingullermik immiusseqatigiikkatta aatsaat iluamik. Ja, aatsaat iluamik. Naapinnerpullu soqutiginarput. Naa, tassami soorlu aneeqatigiinnerput. Naa. Ilikkaaqarnaqaaq. Oo. Taava tullia. Aa. Makeup rutinersi qanoq assigiinngitsigaa? Immaqa ingerlanerani ersaritserup uani sunartarpallaanerinersoq, inersartariaasitsinni. Ila. Kisianni naatsimut oqaatigalugu uanga immaqa imaappasinnerusinnaavunga. Illit. Qanoq taassava? Fokuseqarnerusi. Aa. Detaljeaqqat. Aa, aa. Ja. Taamatulaarpoq. Aa. Kisianni allanngorarsuarput suu kisianni qujan. Ai. Allaanerusip siulleq setting powderit atornerusarput ila. Uanga amera panernerugama atorpallaarnera. Oqaqqammersinnarlunga setting powder atorpiarnerullugu. Aa, illa. Aamma puigugaqarsimavoq. Oo. Ullisiorpalu. Neri, neri, iserama, oqaluttuarittaarakkit. Peqitaavoq. Qanoq pinnersalerpa? Naluara. Takussavara. Kisianni qalipaateqalaartikkusungajakkit. Qanoq pineq. Takussavara. Subscriberit 600-ugama. Sumi? YouTube. Oh, yeah, torrak. Illuar. Taanikkut. Angerlarsimariartorluta. Mobilertikkullu tikkerlugu. Torrak, yeah. Uatussunnguupput. Naa. Allatumi ilami siumuinnaq ingerlavunga. Inuit paatsoortaramik uanga ilaasa qorujulinnginnera imaluunniit oqariasaarsinnaasarama sakkortusinnaasunik. Kisianni uanga eqqaatuutsinni qatanngutinni ilaqutariinnitsinni sakkortunnitsinni. Aa, qanoq soorlu? Aamma ajuallatsitsisoq. Naluaraluunniit sorpiaanersoq kisianni taama natsuiaatsinikuuvunga. What? So. Aamma kammalaatigut. Aamma. Aamma kingullermik taamaasillunga. Ima taama oqarfiutinnikuusimavoq ajuallattarlugu. Uangalu misiginikuunagu. Tassani immaqa sungiusiumaarnarsuugi. Ja. Taava ajuallakkaluarlugit piareerniarlugu. Aa. Ja. Qaqugumaa 11-iugunarpoq ilakkalu biograferialersoq. Qanormaa Angry Birds. Aa. Isiginnaarialerpoq. Erninnguullu una aperigaluaramiuk isiginnaariarusunngilara. Naa. Aa. Akaatsiallappoq. Nuannerunartaqaasi. Qujanaq illillu. Massakkorpiaat pinnersaatit pileriginerpaavisigit? Uanga Melt Cosmeticsiminngaanniit øjenskyggepalettit highlighterit pilerigisorujuuakka kisianni taaniinngillat. Uanga Jeffree Starip, ja, nutaartai Jawbreakeri taakku collection taanna aappallu Anastasia Beverly Hillsimiittut tamaasa piginngisakka pilerigisorujussuuakka. Uuma pilerigisani ilaa ulikkaarpoq. Nalunaaq ilaanni soorlu puiornartarpoq suna pileriginerlugu soorlu amerlagarmat. Ila saqqummertoqartagarmat taava soorunami tamarmik pilerinarput. Kisianni soorlu taakkunani saqqummertunik assersuut qulini marluk pilerinarnerpaasarpoq. Soorlu taama. Ja. Taava toqqaaginnartariaqarluni. Ilaa. Suu. Ja. Taavalu. Ja. Inuit ilaa atisartaartarput uanga pinnersaatit. Ilaa. Uuma atisagut putoorput asuli. Perlerput. Aamma imaattarami. Nutaamik saqqummertuarpata taava utaqqigutsigit pitaarinissaanut katersillutaluunniit. Taava suliluunniit pisiarinngikkigut nutaanik aamma saqqummersitserpillutik. Taava angummanni ajulernartorujussuuvoq. Ukiut kingulliit ukua pinnersaasertartorpassuit sunerpat soorlu qaammatit pingasukkaarlugit saqqummersitserusuttaqattaarlutik. Soorlu amerlaniut. Ja. Taava atsigiiaartorujussuusarlutik taakkunani mærkini. Makeup brandserpassuit. Aamma qanorooq takilaartukasiugami allataa. Uanga kingulliit Jeffree Starimut bestilikkakka erininnaasaarput tikinnissaat. Tungujortut nuannerunarnermut Blue Blood. Blue Blood. Naa nuanneruna. Pinnguaralu. Atilaatsoq. Ilaa maangalaarina tamatta pinnguariniassaaq. Sounds wrong. Ja. Arlaannik misilillugu challengeqartitsisalerusunngilasi? Taava pilersaarutaavoq videonik immaqa tullinnguuttunut marluulluta immiusseqatigiinnitsinni. Ilaa. Ja. Imannak suli iluamik inissivinngilarput qaquguuniarnersoq kisianni aallaqqaataani eqqaatallapparput. Ja. Ilaa. Qanorooq takilaarnermut allataa. Uanga suleqatikkalu marluk makeupinik nuannarisaqatikka immitsinnut anguniagassikkatta. Qaammat una sapaatip-akunnerani minnerpaamik ataasiarluta talittassalluta. Full face misilittaanerunissarput eqqarsaatigalugu. Immaqa aamma nuannarinitseqarluarassi arlaatigut makeup soqutigisalinnut motiverilluarsinnaallusi. Kingulleq nassuiarluarpulaariarlugu. Uanga utålmodigisuujuginnginnakku. Utaqqisanngilaq. Taava soorlu qanoq. Taava. Ittusi. Ingasattariarsinnaagaluarpoq Pernille allanut. Erninnguaq sulivoq. Oqarpoq sisamanut soraarniarluni. Taava kisianni taanna ataaseq allappoq soraarluni aatsaat. Oh. Uanga. Okay. Nå, uanga allaalaaq. Nukillalaajumernikkaarujussuuvunga uanga. Taava nalunnginnattut isiginnaartut imaassapput. Ilaasuuni. Overtænkernikkaarujussuuvunga. Temperamenteqarlunga taava dårlig kombination isumaqarpunga. Kisianni taama soorunami qanoq negativiinnartut isiginagit aamma angerusutaqaraangama nukinngortittarpakka. Uanga eqqumiitsorujussuaq. Humørsvingit. Taava overtænkerninni ajortoq. Ajunngikkassatut ajortutut isigilerpara. Ja. Taava kisianni soorlu imaalisarpunga uanga. Taamani imminut nakkartikkuma overtænkerlunga. Taava kisianni tujorminerpaaffitsarisinnaasara immaqa. Tikikkukku imminut oqarfigitsiga Karina suit. Taama sanngiitsiginngilatit. Taamaalluni. Uanga. Uinnut. Eqqississalanga. Qimassanga. Kaasunatuguna qalipaat atorlunga. Taamaappoq. Lilla. Tilluusaq. Immaqa inuttut kinaassutsit taanna motiveriniarnermut apeqqutaasorujuuvoq isumanni soorlu. Inuttut qanoq ittuunerluni aallaaviunartorujuuvoq kisianni soorlu. Immaqa naatsikullammik oqaatigalugu. YOLO. Soorlu. Inuuneq ataasiinnaavoq. Maani piffissarput pigisarput taannaavoq. Taava soorlu nuannarisagut malinniinngilaq. Soorlu uanga eqqissinarisartorujuuara terapiitut atupajaarsinnaasarpara imminnut sammineq. Soorlu. Inuit ilaasa immaqa imminut nuannaartorinninnittut isigisinnaavaa pinnersarneq, imaluunniit arlaat pinnersartarneq kisianni eqqarsaatiginngitsoortagarput tamatta una piffissaq atortarparput, immitsinnut isigaluta. Taamatut immaqa motiveriniarneq eqqaassagaanni allamorujussuaq immaqa saappugut ilaa kisianni ajunngilaq imaallaat oqaluuserisassaqalerpugut. Ja. Motiverinerup uanniinneruvoq una namminiussuseq. Ja. Ja. Una uanga atortorujussuunikuugakku allanut ilaaniarneq. Soorlu. Naleqqussarniarsaralunga uffa taamaasiortussaananga, uffa inuit uannut akuersisut, uannullu naleqquttut, nassaarisussaallugit, tassami malittussaallugit. Imatuunngitsoq allanut naleqqussarniarsaraluta uaguunngitsumut. Taanna uanga ingalassimaniartorujussuuara soorlu. Uangaassusera atornissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Pusi aamma eqqumeeqatigisinnaasaq. Ilaa, soorlu. Asuli peqatigisinnaasaq. Qerataffigivallaarnagu inuk iluarnerpaajusoq. Tunngaffigisinnaasoq. Ja. Eqqarsarnani imanoqarima ajunngilaq, imaaligima ajunngilaq. Ilaa, suu. Erninnguaq naapinngikkallarakku. Soorlu nuannarisakka isertuullugit soorlu. Meeraallungali unicorneqasaa nuannarisarakkit. Taava kisianni inuusuttuara soorlu alliartorninni iperariartuaaqqilerlugu kisianni suli nuannarisarlugit. Taava Erninnguaq naapereerlugu aatsaat soorlu. Erninnguaq imannak takutikkamiuk uannut qanoq uangaanera nuannaritigilerlugu. Taava piffissap ingerlanerani sungikkiartorlugu taava unicorn, taamaammat unicorn. Unicorn. Ja. Taava soorlu imminnut taamatut inissippugut ila unicorn inissisimatinneqartarami, mystiski taavali qaqutigereersoq unicorni takuneqartarput. Taava uanga unicorniuvoq. Taava paniga lunicorn, lunicornimik taasarparput. Qanigisarput. Marluk tusarriga tusarsuupput. Aa. Aatsaat tusarpara. Uanga nalunngilanga. Klassiskiorsuartut nipilersuutit nuannarisakka. Qangarpasittut, jazzit nuannarissuarsuartut. Isinut qalipaatini, øjenskyggini, iluarinerpaasasi suuppat? Anastasia. Uanga Anastasia taanna Soft Glam. Aa. Taavalu Morphe Jaclyn Hill suleqatigalugu taanna atukulasorujorujussuuara. Dose of Colors-ikkit uanga iluarisorujuuara. Dose of Colors, Anastasia. Ja. Immiussarsi sukkut takusinnaavaa? Takuat, yeah, no. Immaqa uffa takunngikkassakka. YouTube. YouTube. Eqqarsaatiginikuugaluarpit millimmeterusullutit What Not to Do? Ja, eqqarsaatiginikuuara. Aamma. Aa. Tassa qalipaatigissut pilaariarlugu. What Not to Do immaqa qanoq, iliuuseriaatsit mianersuutassat. Imaluunniit orniginanngitsut. Immaqa immiukkumaarpara aamma. Aamma illit taannaatigut soorlu, illit Matasimi soorlu beauty, aa, apersortarpaatigut, uanga apersorneqarnera imaluunniit akisinnaanngilaq. Aa. Feriaruma immiussillattaarusuppunga. Erininnaa ferie sinissaanga meeqqat nuannisaqatigissavakka. Uanga bipersoniusorujussuugama uigalu. Ullaakkut træneriarneq sapertarpunga. Arpannerluunniit. Aa. Uanga bipersoniuvunga kisianni uanga A-personerlunga. Taava aamma paniga A-personillu. Taava uanga tulluussartariaqarpugut. Aa, taava oh my goodness. Weekendini sinittitaasarpugut. Aa, qujanarmi. Ja. Yay. Energii katersortarpugut. Meeraq namminiilerpat ilua. Meeqqakka namminiilertorujussuugami. Tassa eqqarsaatigalugu maanga iserliaq kingullermik taama eqqarsarama aamma unnumman eqqarsarpunga. Luna. Luna ikeeqqorpiarunnaarpoq malugilerlunga. Tujornileraluarama. Ajoq ila malunnarsiarpoq. Taava ulloqartarpoq ilaanni iluatsillugu aperigaangat Nuunu, anaana Nuunuutigivaatip. Ilaanni naameertarpoq, ilaanni angertarpoq. Oo. Qujanartumik suli paniga Nuunuummi taasinnaagakku. Qujanaq. Uanga ippassaq redigererlunga taanna ullumi oqaluutserpara. Klipperisariaqarlunga oqarlunga aamma. Tassa ila inuit nalusat. Piffissami atuarujorujussuartarpugut killuilluta. Kisianni aamma imaassanngilaq qanoruna. Kisianni aamma imaattoqassanngilaq soormi taava immiussisarpisi, soormi taava ikkussisarpisi. Nuannarigatsigu ingerlapparput, ikkussisarpugut. Nuannarigatsigit tamakkua aalluppagut kisianni imatuunngitsoq, qanoq. Piffissarujussuaq atugassaavoq. Taannartaatigut aamma paaseqqunarpoq. Ja. Ila. Amigaataarsuarput tamannartaatigut paasineqarnissaq. Soorlu ila ingammik sulilleqarluni. Ila. Soorlu atsigiinnarpara filmiliorluni. Soorunami annikinnerujuuvoq una production, ila production. Suu. Annikinnerujuugaluarpoq kisianni direktøriillunilu, produceriillunilu, ja, skuespilleriillunilu, klipperisiillunilu, tuniniaasiilluni assi, soorlu. Alla. Reklameriillunilu. Tamaviaat paarinartorujuuvoq. Kisianni nuanneraluarluni kisianni paasineqarnissaq. Ja. Ja. Amigaatiginartorujussuuvoq. Tamanna qujavunga illit taamarinngivikka soorlu aamma Tiinukkoqqasaat allat naapinnikuullugit soorlu YouTuberit maaniittut Nuummi, imaluunniit maani Nuummiinnikuupput imaluunniit tusarfiginikuusat kalaallit YouTuberit. Aammami tamanna aatsaat aallartissalerpoq kalaallinit ilaa. Qangalili ingerlapput kisianni aatsaat arriitsunnguamik amerliartuaarlutik. Akuerineqariartartutut misigisimagaluartorujuuvoq taanna. Uu, kiisami aperisoqarpoq makeup related siunngitsumik. Aa. Ajoqassoo. Ei. Tassa peeraangakkit sivisuumik uninngatittoortarakkit qineriaasaat. Nå, qaveqqatillugit. Ja, imimiittarput aatsaaginnaq immiussilluta aallartilerluta. Takuuk una anersimik qimeriaasaq. Haja folkeskolemi atuarallaratta pingasukasialluta qimappiaannarnikuuvugut atuaqatikka. Taava qanoruna illaqattaartarujussuulluta ulloq taanna Sisimiuni folkeskolemi ulloqeqqartugut. Pingasuulluta aasiit ingerlavugut. Atuaqatinnukarluta inaat ulloqeqqasioriartorluta. Taava aqqusinikkut ikaarniarluta kakatsikkama. Uanga qitutsiliivillunga nukittunaarlugu taanna. Illangaarama aqquserngooq qeqqani querusungaarama aqullaaginnartariaqarlunga biili aggertuut. Aqquserngooq qeqqani Qitutsiliivillunga. Nunugaluarakku taava biili ilaa aggeramik. Aqquserngullu tassa qeqqarpiaasaaniillunga. Quisuuliivingaarama uninngaannarusukkaluarama illarunnaarnissama tungaanut. Nikuikkama quitigalunga. Pisuppunga quiutigalunga. Ajo. Taava ulloqeqqarnerinnannitsinni. Ima atuaqatinni qarliikka truusikkalu errorlugit. Ajornerpaaq. Qassit taanna ukioqarpiuk taanna? 15, 14. Maannakkut allaanerungaatsiarpoq ilaa una immiussarput. Ja. Taavalu uanga makeupikkut ullumikkut naamik unamminartilaarpakka. Una qimeriaasaq sisamassaa misilippara aatsaat iluatsippara kiisami. Taava peqanngippugut 20 minutter. Cirka, ja. Cirka. Peqanngeqqaarpugut iluatsinniarsaralugu taavalu aamma anillalaannguarluta, pausilaannguaratta. Una eqqissisimanarnerujussuuvoq immiussarput kisianni aamma tullissaajaaseq erinanarsereerpoq. Aamma nuannisarpugut, nuannisartorujussuuvugut. Apeqqutissinnullu qujanarujussuaq. Taama eqqarsarpunga uanga tulliani immiusseqatigiinnissarput ilimanarsaarami. Aamma, ja, pilersaalereerunarpugulluunniit qanoq iliorniarnerluta. Ilaa. Immiussinissatsinnut. Taava apeqqutissaqaritsi kommentarimut imaluunniit Facebook-siditsinnut. Ilaa. Allannarissi. Ilaa. Taava apeqqutikka katersereerniassavagut immaqa minitaqarteerunarpugut imanna aamma asukki. Kisianni apeqqutit taava akiniassavagut. Iluartarnermi aamma apeqqutinik akiortuilluni. Ilissi apeqqutigerusutasi akiortulaarlugit paasitilaarlusi arlaannik. Sunaasinnaavorluunniit pinnersaatinik produktit, pinnersartariaaseq teknikki imaluunniit inuuneq. Ja. Inuunermut ilumasuut. Ja. Unamminartut. Ilaa aamma nuannertartunut tamakku eqqartulaarlugit ilaatigut. Nuannertut nuannerput. Eqqartussallugit nuannersut nuannertorujussuupput. Kisianni aamma ilaatigut oqartariaqaratta. Ja. Itisinerilaartut, seriøsinerilaartut. Ilaa. Aamma ammaffigisinnaappakka uanga aamma takorloorsinnaagaluarlunga. Ammaffigigut taakku aamma apeqqutit. Ja. Ja. Ajunngilaq. Ingerlanialissaagut, qujanarlu malinnaasinnaagassi, tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerluta. Ajunngissaasi. Bye. Bye. Kingullermik nuannisarpallaaqigatta. Aatsaat. Alloqqutunissaaq. Ajunngilaq, immaqa taanna ilippalaarnerisarpoq. Ilaa. Neriartussamaarpugut maanngaanniit. Akinni. Aatsaat. Daigo. So, maanngaanniit anissussaagat. Tuatsigu. Kingullermik Usi illarnialiga taama. Usi qimeriaasanut unammillilaartoq. Ne. Absolut. Aatsaat.